Karbi Guru searching rumah maya tumpen rat amai pi ke peman pont. Nizam Karbi long bitung rem thama constituency ke parlo sarsenor patwa kram long ke cheng siang deng Karbi Guru searching room amai rat amai pi ke peman pont. Napena bang solong Karbi rijo sitami nang chetong dun. Lason si mai cheng chia prang. Karbi Guru searching room mai tum rat amai pi ke peman pont along suri suriar mung arat chetong dun si Guru sar ke do anatumanta chetong dun petsi ang DC horbongar nam kipu lapen bang solong lason se Karbi Guru searching room mai amai pu dhom sing teron pen lam theke paklang pon ke ili tuma nim rokom mate chor kli chu phejua tum an inul akai wo phongsir kep sining ri chu ase mate chujuna se ar ki ponangji lapen tirim teram tame chipa diji pulotang te phong kep anar kinangji tangte pen nang aki sung pen jokji puta pachini pon lason si bang solong Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pan kaninje pon ke ili tuma khei ke khai kang thim binong athe tindeng sumpot jutang jubat pen ke danglok lun lam tomo anta do et lasi break jame khai tum pen ili tuma khai ke break check lapen ove ki mia tuma phan antame siamen tame than pon bom nangji anlote anso se ili tum an nim rokom tame pa phrang dun bom po puta pachini pon lapen pini bang so mailong pi na ka pa jir dun an pin poralo antame pechun pon et poputa lomchak chichak pon mailong ka chitong Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Richo Longsing Ronghang Karbi Guru searching room amaya president Dhon Sing Teron secretary Velson Tiso lapen claim rapet dam rapet ari sang hotum ansrame chitong dun petpen my RDP dun si ing sam jin pen pechun pon news text report news headlines 24/7 ini KKCA bitong hawaramai klembang pu atom patir pi ponsi pini jang mipo mate matijong tarik krepri dhom kuru arni Karbi aron barim mate honghari pirthe plang rapen klembong wang bom chadom bom chadi bom wang bom ajutang ajubat chethan chimum pini rat amai pi kedo bangso amai longke nilitum kache thek long ateng mate reception committee along alis ke long ateng polotang te bang surini armunga bangke chetong lasi la bangso mai long bangke nilitum ke ong dong arat anu sitame chethan lo je pini bangso mai long ke komane a party phane itum chirap dona komane a party phane itum chirap dona pole tum ka chethan kali la pen ko pene tangka poisa na ke ronji phane ni tum nang ke phasita kali pusini litum chethan daglo la ke ilitum anim ke pirthe plang rap mindar plang rapen ajutang ajubat anim arakom penak lasi laso anim arakom bangke kai ke sitame ke bangelanga por sitame chethan chimum dovernang ji lapen ke inim chi onang ne arakom chi onang ne ijutang chi onang ne lapen ke guru saratum angbong sitame guru saratum a ot adur pen chenglok alam kaning je RKGB pen bang chenglok lapen ke claim ke dam pen chenglok lapen ilitum Karbi honghari chor klub chuphiutum asap phong abang si nilitum pini chethan chemom pong si mesen pen piniama ya bang ke nilitum pachun ponlo pinda bang so mai long nang tum komam pa si chop phap ni lo pini bang so mai long abang ke kacho phapona bang ke nilitum Karbi Anglong Autonomous Council CM aphanda cho hang ponlo lapen ke ilitum nili pope lumba jong pope Karbi ke do an arat aricho longsing rong hanga phanda cho phapon lo lapen Karbi rong asara maya to phanda cho phapon lo lapen Karbi honghari amaya bang pu klem bang pu bang pitem phanda cho phapon lo lapen ke longri krehini sar habe amaya to phanda cho phapon lo lapen ka cho phapon ateng positame nang chetong don pet lo lapen ni tum sitame isi ningkang sama bangke nilitum chethek long lo ke ong dong arat ke ong dong armo ke ong dong klem bang pho bang pi hamphang ke do arat do an sitame nang chetong don lo lasi kado ka vi arat phang sitame ke bang jelanga por sita lason armong nang chepa ong don pen alir acha nang chipi dunji po bang si ke bang jelanga phang sita aja kong ka pachelong ji phantame ke ong dong arat phanta suri arna me hirjume nilitum bitung havar KKCA mai phu panjenglok klem bang phu chera prapeda bang phu panjenglok sitame arna ma hai bang ke nilitum hang pilo la pen la bang so mai pin yang tum la puson tak thak si dam tang aning kana huta misen pen nang tum ke klem ke dam doloma
ke dam tang a hok pet alam chi thanang de ke KCA mate karbi kurusar jingru mamai tiripi along abangke 2018 16 September aningkan si achi close amaya bang senglo sitambe claim bong bang bom pen la non ke do bom 2025 chu ke dam tang jang mi po tarik krehini si ladak nili tum bithong along abangke la ke KCA amaya bangke nili tum seng la si ke dam tang aningkan abangke ladak abangke nili tum padulong de la non hello pini hello ke jeng si lo pini hello ki bicheng lo pini ki bicheng pen abang ta bang suri hini armo ka chetong abang ke nili tong ke ning ing sam piglo chetong piglo posi ka du ka viaras apang sitame an e mate anang si pen sitame jo pen sinili tong mesen pen aprat pon lo la pen labang so mai long pen nang ni tum rong rupa ju rong su rong bot pinglong arlok nang ni tum la so isi awareness ason lo ka chi than ka chi mum je phan nang ni tum an su si prang ke bisen ye phan ka chi sik ke chi dang buma nili tum do la bangke atheke nili tum chichini ke KCA pu thagalam ke la ke karbi kuru searching room amai matidi la so pu thagalam ke la ke nim rakom jutang jubadalam pinak bini arni sive da phangkali birthe sining longle ruretik sili tum ke chikinai chithani ke claim nang ke dam nang ji la si non ke bang jilang apor sitame arong dampen jor kli chu phiyo ke claim bong bang phu tong ke e phonga teng do nang ji e phonga teng pen claim nang ji e mithang ini marokom che open ke kaprek ani marokom ka chi o bang ke la ke e paya po ka phan chi pikok pen kaprek apaya phan si kapa pai dun po bang ke e pap do kok ji pusinili tu mathadam la si ini marokom birthe plang rap ani marokom ajutang ajubat ka che claim hello ke do thip hello a hok pet alam lo po bang sinili tu mathadam la si ke bang jelang apor sita e papiho barong tado Langjina rong tado sita tekhe chot re chot rong posta me nilitum apor chipi pen nilitum chingrum pen sinilitum tham chim awareness apa ke nilitum teng pon bomji claim pon bomji la pen la bangso ke claim bang ke nilitum birthe sining long le ru retik apa sinilitum claim pon sinilitum bor I pon la pen claim pon nilitum mat aku son pen si tuคุณสารคุณอามานาเป็นในให้จะทานเนาะเป็นในอุโลที่ตรงกับที่ซีอันนั้นก็ถูกที่ตรงกับที่ใครสมัยสับสนอารมณ์มันเนาะมันคุณสารคุณมันเป็นอะไรสิดีทานได้เนาะaku kitaทานได้ituคุณสารคุณอารมณ์เป็นสิ่งที่ใครสมัยitu mau jualเนาะเป็นกูnang cingru nang napen epen si tung kurusar cuma nang si napen si amen punon itu ahok pe di thane ahok pe itu andong nang aha than itu dak si ngatik si ali made itu kemis dona mais na tak di stone ramai itu di to dak ramai nang samne kana anthan ko nang tu samne ini tu mesti mereka kita kita sistem ini kita sudah tahu kita satu bukan kita hotel pen itu kardom nanti kardi nanti hai itu kardom dia Indonesia itu hari kardom kita tu pen masih kapal kardom mesti ikat itu kita ada dia jadi masih kita lagi pusing itu KCA itu tulis kami tu, pada tulis juga kami tu, tu hope pen siapa yang kami tu sih, so amai presiden itu kami. Correct. Ricu tu belum tu lagi itu hope pen itu ke karya kai macam itu harom, jadi itu hari itu, karya itu kai pun kalau itu ke karya itu, masih langsung ajutan, langsung pikir pun terjadi. Itu kaki pendang lo, itu ada masar pendang lo. Hai ajutan kapiwi berjanji akan sini itu dicus kami, aku macam itu. Akan non itu sistemnya, anak tek pompen isi, akan mege lalu, itu mesti tek pondong ke, itu ndak, tan pondong, timun pondong, siamen tu tan pondong, kardom kardi punon, ahok pen kardom nanti, ahok pen siamen tan nanti, pen su, itu si atiri pikir sengpen itu. Akhir yang teksi itu untuk kono, nanti yang pindah, dong kamu lo pada dumbi tu, sekarang hawara mai dong sekarang nang dumbi konten, dah hawara mai dong lo tu, harap sekarang
dak kini pun so kesi tum klaim pun pi konsep klaim pun mata parte kini dak kini pun pen si ali ke du bang kelan tum si men pen lang klaim ke dam pun nang ji kini sar tum hopet pen si men thanang ji hopet pen tum arbom pi aminang ji hemet hang pun on bang hem pun on tum kini sar tum pe hopet pen arbom pi tamenang ji la pen arbom pi tamenang ji kusi cetan pun longok macimum pun longok so mai Tuhan isi tuan yang pen dak rong kaslok orang yang pen mati dak PTC rong sistem komiti lah itu itu alang seno itu yang pen ke la so ini program donang ko pan ke itu sung bang thang ta bi mane Tuhan jak asan ta mane tung kacing hon CM sasi pedang ke dang cerap bendelo man dak pen hoi tung kam tu lo mane tung ke la jak mane kisung magala mane apa ada tu angko pen ko cisit lo ngai mala bangki tu ke thai ba cheng lo kuni along bilang ba ki o te da kisung la ngai media atum na ko report ni media en pacuru par lo da niru sarsino da hawalong kesi program nang kipi ni tum akisu oku bang we asap so kisu mangala mane men kisu abang tuk pak mala da keron ke bang asap sakcet ni tum lan so kisung da velo ning tum mala ladak saksendo ahawalong kekesie amai bukan da turun ni tum long dak program nang kipi ko nili ladak KKC hawar bithung amai dihinrem banglo to ladak pini nili tum bithung hawar amaya long nili tum KCC pen nili tum laso mai long pachun lo meseno laso bong pen dihin nangkerap duna bangke sar Dr. Tuliram Longhang Karbiang long CM lapen alangli mohon si tiso alangli nangrap dun lo lapen ahok pet kachurunai ke ladak sar sinot riso ijang aterang atumapan ladak kirim kibi pen cenglok ladak nang kerap dun nang kiru nang thai dun lapen dorde phuphi sontak pen an nang kerap dun ke choro parlo lasi kurbang thulo alang itum banta lasi mu ke bangji eprang ke bangji ta alang itum phan an su se nang kerap dun verji lapen ni itum ta man chipi sero ji apan si nili hin pen choro lap kulang pardon la media akorte tum pini labangso ni tum bithung hawaramai pen kachupen hubon ladak sarsinot Charlie mati sekolah LP sekolah patua klamalong lalo ni tum pini labangso mai kilipon ke la kurusar tu labangso kurusar to sonsi litum kachupangrum thegima mate lam tumo chutan simu thegima tu labangso aphan si litum patiri pi pen lanang cheng ponsi no litum ta bitung hawar penta akun litum labangso kachingrum litum ta west kar benglong ta litum ta chorpli chupiu hapre prang rapen labangso kiplang epi chorpli chupiu dokok lasi labangso kachingrum thegia pansi litum ta labangso amai ki pono labang labangso amai long ta ini tum la non pini la so kam chupa chun ponta ni choroji ilitum kaching honnai autonomous council Dr. Turam Longhang alangli ni tum han ang chirap nang chetu tum ni tum ta alangli nang chirap chetu tum si labangso akam pini kechut ponlong juponong le bang ke bang na chetan mo jini dala tuma stame ni tum ahin ben bang ke pini saya bang ke huri bohong abe pen pen sam jin pen si laku chetan chimun ponglong lo kusi mili laba pini ladak la to mailong konsun bang lo mate secretary hen pen ni liam theke bojor Olomang ke pini KKC made karbi kurusar chingro mai labang somai pini sarsnot LP school kapathua klamalong pini nang kibi cheng labang surang kibi cheng apon long bang genil tum choro re one nili hindan stamen choro nang kongji ba kaduk we karbing long arab do an stamen choro nang kongji la ke kisung an mate ke klemang ji ana sonong ta kithi bupe ke jang bupe e pini alun bupe akan bupe jat bupe long khai chanang ji iju tang chanang ji jubat chanang ji itum karbi khai chanang ji pulong labang surang ka cerap nang ka cheto dun kai ke mata inning chetine nang nei karbi sulang do arat do an stame piniar ni labang so
KKCA ละบางโซไม้กับปัจจุนละบางโซกิจูกิจุนเป็นเกเจงล็อกเป็นเดลเป็นเกเจงล็อกซอนเป็นเกเจงล็อกกับดูกาเวกาลีมอเตอร์เป็นเกเจงล็อกนังกิรับดุนเกอิลิตุมอนุกับเบรกอภันนิตุมกับจูฮังดะกาลีจัตตะกาลีอิลิตุมกับจิงฮอนนันกับจิงฮอนไนการบิงลงอัตรามัสคอนซิลกัจจารีปอนบอมอาเกไฮดรตุลิรัมโรหังซาร์ซีอลังลีอาหินเบนซีโดอานาซอนนิลิตุมพันนังชิราบุนโนลสิปินีละบางโซไม้Katu kawe atok anu kedo akar biduk an sami pini bang suri hini sose amuluk dak cetong lo laso ka cetong long ke alang li phan Dr. Tuliram Mohang Sar phan choro reune lasi alang li phan nilitum katu kawe dak bithung hawar mate nilitum dak puru saramai nitum bang krisi a members do ana tum stame alang li phan suri surya kardom nilitum an sose aprang ke bang jialong arnam pharo aphan nilitum arnam ahirjume hang pisi pini la bang so alang li phan an sose karbi yatum apindeng asumpot alama ki atumo tumilong panchan thuna pu pharmana phanili tumara na mahir jume hang pisi nili tumalam thes tame pini pansi ing ton pai kolo kardom